Sigur sigur pa mi scucha nos nos tumba loco, nos rai di tumba loco. Asina, a pesali esey ta locual ta e tumba ganador den den categoria di tumba loco. Tremendo, tremendo tumba mes for di locual cu ta performance show e riba ruma mi ta bisa. Mi tin e placer di conversa cu net prome cu el a subi escenario djasabra ultimo. Y awe mira nos aki cu corona den banda. Nos ta kombersá ku Gino. Ey, kon ta bai ruman? Kon sta? Bon tardi, bon tardi, kon a bai? Papia ainda no, papia tremendo. Si, danki, danki, danki. Tremendo, tremendo. Wak, den esan ku ta den screen por wak lokual ku ta e corona, ban zoom in rato ke ateke wak. Ta Gino ku su corona, wak aki, aceite, ah, saluda bo pueblo ruman. Koning! Koning Petrucci! Kon e sentimento ta ruman? Kon, kon, kon ta riba escenario prome bia toch? Bo debuta riba? Si, prome bia, prome bia. I mi ta bisa bo e. Hopi hende ta puntra mi, e nervio no a dominá, osea, ora mi, ora mi a subi na nan, subi mi ta warda e banda kuminsá toka e warm up song, mi ta kòrda mi bròder ta bisa mi, dal mi un shake, ke Gino, sa ki ta e momento, ban p'e. Anto una bes ku e mi a skucha e warm up song, dal mi, ya mi a kuminsá baila mi so ku mi so e nan kaba ke men. Ok, ok. Di biaha, di biaha nan ta nan ta yama mi pa mi subi, mi ke sa mi no ni mi ni laga ni laga MC kabi papia, ya mi ta para su tras. Mi ta wak mi ta mira, ay ay ay, wak aki, wak aki. Pues a prome biaha, prome biaha, mi ta mi no tin experiencia, mi no Tremendo, un cantante ke men. Tremendo, tremendo. Asina mi ku ta bo prome biaha bo hasi un tremendo show mes. Hendenan ta hari atrobe, anos ku ta prensa nos ta bou e riba mes ta wak. Hendenan ta hari ruman a biba anto kòrda e formato ku smak a bai kunele tur hende ku ta den públiko por a bini tur hende ta VIP di tur hende anto bo ta ripará kon ey un harimentu aki anto e alegria ku bo trese riba hendenan kara tabata hopi hopi great mes tremendo mes e No, bo job sa well done. esei esei tabata e meta desde prinsipio kaba esei ta e meta ku mi kier bai tumba loko pasobra atrobe manera mi a bisa den mi entrevistanan Mi ami no ta un cantante, pero mi ta gusta e tumba loco pasobra e ta chistoso, e ta trece humor den e publico, e nan ta hari, bo ta bin cu un show comico, anto esey tabata e meta, dus mi haci mi presentacion donando tur esey cu e banda ta perform tur cos bon, e cantica bay bon pa mi. Ya caba pa mi, mi ta un ganador. Tremendo, tremendo. Hunto cu nos tin tambe nos reina di Dande Corta. Rey, reina tin guitarra, ruman. Ta dos temporada. Maya, si bo bai, hale mai contigo mas cerca di bo. Nos conversa cu Maya, saluda Maya tambe, nos reina di Dande, ma pa aña binti binti cinco. Conta Maya, mi ta imagina bo tambe ta super orguyoso tambe pa e bon trabao asi. Djasabra ke pasa aki caba. Conta, conta. Oh, bo stem ta na werk. Eso si. Ai ai ai. Si bo mester wak e video ora nan a bisa ganador batié p'e sali, ora e ta wak e video nan mi ta manda mi ta spera esei no ta mi stem e ta manda ta bo mes. Wow wow mi ta imagina cu e ta un anochi emocionante eh completo mi ta cora cu nos ta wak bo pa un rato asina ki nan prome cu bo perform bo ta wak e ta mokar manda ai excitement no anto great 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 tremendo mes tremendo mes. Tremendo trabou mes en todo caso di parti bo casa hoki bo sta king and queen den casa. Correcto correcto e ta mi no sa no nos no a planié pero manera bo di e lo tabata ta e cherry riba e bolo des ora el a e e awor anuncia batié p'e sali e men no a ni realisa no. Se ta wardando bo sa su nomber, Gino Petrocci, e ke men ken ta batié. Sí, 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 sí. Pasobra bo sa mi te nan para, mi ta wak e publico, anto mane m'a bisa, pa mi tur e presentacion y atrobe mi no ta, m'a bisa duidelijk, mi no ta bay competi contra yun hende, mi ta competi contra mi mes, ke men una bes cu e presentacion a bay pa mi, mi presentacion a bay bon, e banda dal bon, tur hende di e show a bisa cu show tambe a bay bon, mane cu nan, mane cu nos a traini, pa mi ya esey ta ta suficiente. Pero para ariba mi ta mi ta papia cu Rocco e nana anto nan a cuminsa anuncia e premionan. Ya mi ta wak den publico, djis wak den publico pasobra pa mi pase loke pase kiko e resultado ta Ba subi stage, mi ta mas subi stage, m'a duna mi presentacion, m'a laga e hendenan gosa. Pero mi mente ta leu y ora ora mi ta scucha. Batié p'e sali, mi ta ta. Ken ta, ta ken ta batié? Lugar, dice, ora mi bin bij. Oh, bo sa, e Eso momentonan sí. ta, e, e ora e alegria dala den di biaha. Tremendo, tremendo. Y bo ta wak riba bo cara tambe. Bo ta wak riba bo cara prome cos bo haci ta wak na halto ora cu bo tin bo corona. Tremendo portret tambe by the way. Danki, Esaki mi danki. manda bo nan zuiver, zuiver mes. Y einan ta unda e tin cu bay. Bo sa einan ta unda cu nos tin cu bay tambe cu no solamente tumba, tur festival. Bo tin cu gradici, esey ta e prome cos bo tin cu haci. Pero mi ta kere e locual ta, locual bo haci riba stage djasabra a inspira hopi. Hopi di esnan ku ta manda, ey bo sa, mi tin un konsepto, pero mi no tin e durf di subi esenario. Ke men, lokual bo hasi i bai ku e titulo, kòrda, ta prome biaha pa subi stage pa bai ku nan. Sí, Ke sí. men, e ta algu ku kere mi bo inspirá hopi hende mes na kas òf den Carnival Village pa nan tambe por hasi mes kos. Mi ta, ora ku mi a kaba di presentá, mi di, Úniko kos ku mi kier hasi ta bai den mi públiko, saka potrèt ku mi fanátikonan, kumindá nan. Anto e reakshon ku mi a haya e momento ei, wow, wow! Tur hende i asta manera mi fanátikonan bistí ku mi t-shirt. Se master zo. Kontento, oh bo, nan mes surprise kon mi a perform. Anto asta manera. Otro fanaticonan, hendenan cu tur tur e denan bisa mi pabien ey pabien pabien bo sa un rato mi mester a keda mane mane nan ta bisa mane style di minister ey ah ke ah asina Abo abo si si oh amo anto wa e e trobe atencion e nan bo sa e ta e ta hopi e ta mi no sa mi no sa con pa splik'el. Tremendo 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 bo ta bay defende corona trae? Úniko kos, úniko kos mi por bisa for di awo, úniko kos mi por bisa for di awo, mi no ta sigur ku mi ta bai defende corona. Ok. Pero si, pero si, pa mi hasi e aporte pa yuda engrandesé e festival, mi lo, mi lo ta willing pa yuda duna tips na. Por lo menos pa kuminsá dos persona ku ke bai. Dos persona ku ke bai, tende Sí, ki. dus no un, no, no, no ku si ami kai afó mi ta manda un otro hende, pero mi ta manda dos. Tremendo, Pa tremendo. si, si bo no, si bo tin, bo no tin e durf òf bo, bo ta pensa ku nervio, tur eseinan mi ta willing pa yuda unda ku ami por, pasobra kòrda bo atrobe mi ta bisa mi no ta kantante, pero si tin konan ku ami por aportá kuné mi por yuda pa otro hendenan bai, Claro, ami. Mi mi ke yuda engrandece e festival Claro, ya. y riba dje ba subi stage y ba gana. Dus e ta eigenlijk Sí, un sí. toegevoegde waarde esan cu lo tuma e tipsnan tipo tambe sigur. Wanneer por ehempel nos bai un mayo traha ta canta tumba pa laga mi ke men Kisas, e tin e kisas, stem, e sí. tin ey ruman mi ke men di rewind un rato bai e festival y tanda mi ta mira ey wanta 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 e ke men Ay, sí of sí ay. wa mayo ta mira Ah, ey. mane Mi por pens'é pero. Mane nos ta mane nos ta bisa ora cu Ora cu mi ta pasa cerca mi amigo Beppy, algo ta algo. Algo ta algo. Algo ta algo. Y atrobe tumba mester esey. Sí, E mester, um, esaki ta un conversacion pa full un otro topico, pero um, mester, nan yega na e parte final di, di nos uh, entrevista, tumba mester e amor. A mi ta wak asina kinan, cu eigenlijk um, pa 54 aña el a survive den bon tempo, den mal tempo. Ja. Road March prome que el a bira uh, uh, cay, su a cay completo. I ta lanta bek. Dus awor aki nan ta e turno pa duna tumba tambe esaki. Dus e amor einan ta bin di participante, di esnan cu ta den parada, di nos como locutor na radio, di abo cu ta den auto cu ta scucha. E ta un amor cu eigenlijk tin cu bira pa comparti di tur hende. E ta un ritmo cu no ta wordo toca hopi na hopi pais rond di mundo. E ta algo unico di nos ruman isla. Dus mi ta kere, pakico no? Dun'e mas amor. Bo sa prome cu. Prome ku nos kaba eigenlijk mi kier mi kier gradisi Tyson i Poppy tambe ku bo sa nan a nan a duna un tremendo presentashon bo sa mi ta mi ta kontento ku nan tambe a yuda mi aporta na e festival i ya Poppy tambe su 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 tremendo input bo ta wak. Bo ta wak kon hopi, kon duro nan a traha den su potretnan ku e ta pone. I no dia di trekmentu di lòt mes nos a nos a kombersá basta ami, Tyson ku Poppy. Anto bo sa e ta e ta konta mi kon kon e tin lunas preparando anto mi ta bisa wow e ta e ta e ta hopi dedikashon ya mirando ku. Ami tambe nos a kuminsá for di sèptèmber nos a kuminsá prepará i mi ta bisa September? eigenlijk e no Wow. ta Dedikashon E dande hopi a bin bon. a bin onverwacht no E dande tabata bin daña onverwacht. planning. Pero pero manera mi ta bisa Poppy ku Tyson tremendo presentashon danki pa pa enkurashá mi bo sa pasobra Si nos ta eerlijk, si ta un participante so tin, bo sa, bo no ta bay duna tur cu tin. Correcto. Anto, si tin dos hende mas, bo ta bisa, ey, bo tambe kier pone un bon show pa hendenan hari. Claro, Anto, claro. mi ta, mi, despues di, despues di wak nan presentacion, mi ta, mi ta bisa, ey, mi ta contento toch cu nan a, nan a aporta, nan a yuda e den, den e festival y. Mi ta esei esei mi por bisa. Tremendo, tremendo, tremendo Jonah. Atende for di nos Ray di Tumba Loco. Si e no defende su corona e ta bai yuda dos persona dus si bo ta cerca di Gino a por ta un bende di scol bo por ta ey brother kere mi si bo tin un concepto pa crea riba e stage nan wak kico Gino haci Gino a crea un concepto a pone henter Carnival Village Cu un smile riba nan cara, un harimento y esey mes ta locual tin intencion ke men awor aki na yega e yega e rato despues cu tur cos pasa, carnaval ta pasando ta cabando aki cuanto dos tres siman, dus mane ke caba cuminsa di biaha, Gino cuminsa for di september a drenta dande aden y awor nan tin dos corona, tremendo, ke men cuminsa for di awor aki nan caba, no warda te na ultimo, bo sa ke ta un temporada mas cortico ainda otro aña, ke men cuminsa, cuminsa mustra interes y duna amor bek na locual ta tuma. Ya zei si si. Si si me sali diep. Me sali diep aki na. Mi ta mi ta mi ta sinti ku hasta si mañana inskripshon habri bo ta hay par hende ku sa inskribí kaba. Eigenlijk si. Bo sa nunka. Di ki vocal coaching nos tambe por dal un koe na ke me koriente gratis ke no ke. Si, algo ta algo. Algo ta algo. Ay Dios. Gino, danki pa join nos. Maya, danki pa join nos tambe. Y atrobe enjoy di e temporada, e temporada cu awor ta caya ta bin, men all the best pa esaki tambe. No, danki na abo pa habri porta semper pa nos y mi ta desea bo tambe tur clase di exito den e siguiente programanan di e temporada aki henter y ojalá nos wou otro mas mas biaha den Claro, studio. men caya caya completo. Sí.